fresco. Mamma mia, comm'è sapiglissima! Ah, mannaggia, ma che sto manco ci do. Yeah! Macroli! Buonasera, su Checco. Vuoi che così, dici? Ara, ti venuto a portare un pensiero. Ah, ma non telefono, visto? Ah, io voglio un no, non voglio il telefono, no. Ma come quando sarà? Mamma mia. Macroli, ancora Santa Rapina? No, ma Macroli ma è elettrico sto cancello. No, che sia benzina? Ah, Macroli, ma veramente. Ma tu non parla corrente, come cazzo vuoi fare per sto cancello, Macroli? Esci! Ma stai chiamando a te o con me? A chi stai chiamando? Eh, no, a tutte e due so chiamare. E allora piace no, frei. Pizza sarà la casa mia, ti hai fatto i figli tutti sciminati. Oh c'è, oh vaccino, no ci no! Ah, un cancello, buonissimo un cancello! Eh, ci muoio tu, chiaro? Va bene, a te, vai tu! Va. Oh, va. Veramente? Oh mamma mia, chi sono figli scemi? Piacere! Venite, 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 venite. Venite, venite. Guarda, pure la piscina. Venite, venite. Sei tutti scemi però. Ah, non mi buttare. Sono tutti scemi. Oh c'è! Il sciacco, vediamo combinato chi noi Che devo? Ma fa niente scemi, frate, ma fatti a finire la capo, no? Ah, capi, da cosa fino a finire? Eh, Mannaggia, mi sa- ah sì, fammi vedere, fammi vedere che si fa, sì, ti piace. oh mamma mia. Oh mamma mia, non so. Ragazzi, Mamma mia, confuta tutta la Ah, ma che sei? Due cose, io non è piccinino che si sono a Gigi telefono, fate Gigi telefono. Non mi sono scemo, io oggi non si sente buono. Mamma mia, io zio, mi fa male la capo. Ok, va bene, ma che acqua e zucchero, non si sente buono, un piccino. Guarda bene, guarda. Ma che te esci qua? Eh, caresce là! Wow! Che? Caresce qua! Non esce là! Eh, che succede? Bisogna non esce! Ma perché le pavate ancora? Allora, questa partecipazione per mangiare, andiamoci. Allora comunque era pensato di portare partecipazione. A me, questa partecipazione al battesimo dei figli, però la verità sono più contento se non venisse proprio. Grazie, sì, grazie. Ma che merda che devo fare. Ma che devo fare? Ma da accompagniamoci. Piano, sì, Ma buono, non mi raccomando, ma non mi accompagna tutte e due. All'anima chi ti è morto, ospedale, ma ti accompagnare. Andiamo che tutti. Andate capito zio, là c'è un abito battesimo, non tengono là, non tengono un caffè. Sono trasuto e mi hanno fatto la caca in la porta, mi hanno fatto la stessa cosa a finire con culo in terra, ma sono trasuto buono e me ne sto io stupendo a ospedale. Vieni il prossimo, eh, la sì, la sì. No, noi ce ne andiamo. Abbiamo cagnato pensiero. È venuto a abitare, può compare, ma non da retto, va, accompagna chi l'ospedale. Guarda, io accompagno l'ospedale così. Guarda, poi, in mezzo che si cava tutto il culo. Ma che succede? Adesso c'è, capo mezza volta, caro bello, scende il culo.